kāinga, tulou ki he tala hotau fonua. ʻIsa kuo ngana ʻa e feitoli tupuʻa. Fononga atu he taimi ni, kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu, kae tau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni, kāinga ʻo Leka, mei he nuku ʻo Leka. ʻOku tau ʻi ai ʻi he houa ni, ʻoku ʻoatu e fakatulou atu hē mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, ka tau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ʻo e houa ni. Ko e Taʻahine Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, kuo ne meʻa mai ki hono fakalāngilangi ʻo e ngaahi polokalama tokoni ʻoku fakahoko ki he kāinga ko eni ʻo Leka ʻi Nuku Leka. ʻA ia ko e konga ia ʻetau polokalama ko eni, mau lolotonga fononga atu he taimi ni, ko e tataki atu ia ko e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻoku fakahoko ʻaki ko e ʻaʻahi. ʻI he taimi tatau pē foki naʻe fai pea mo e uki ʻo e ʻaʻahi kolo, ʻe teuteuʻi he ngaahi tuliki kotoa pē ʻo e ngaahi kolo, ʻo e kolo ni, hono ngaahi feituʻu, koeʻuhi ke fakahoko ʻaki ia ʻa e talitali ʻo e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ki heni ki Nukuleka. ʻOku taki pē ʻa e pule fakavahe mei muʻa. Pea tau hoko atu ai e meʻa, ʻa e meʻalele ko ia ʻoku meʻa ai e Taʻahine Pilinisesi mo e fakafeʻao. Pea ko kimautolu eni e live stream atu ko eni, Paula Moimoi, Lātū, tau kau fakataha atu ai. Ko e Tonga Vision, moutolu kotoa pē ʻoku tau fengāueʻaki, ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea tau kau fakataha atu ai mo e faingamālie ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. Hangē pē ko ia ʻoku meʻa ki ai, ʻalomālie, malumalu lelei pē ʻa e nuku ʻo Leka. ʻO hoa mo taau ia pea mo e kātoanga ʻoku fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi mei he Fale ʻo e Tuʻi ke meʻa tonu ʻi he ngaahi fakalāngilangi ʻoku foaki. Ko e polokalama foki ʻoku tau fakahoko heni ko e polokalama ʻaʻahi. Pea pehē foki ki he polokalama ko e foaki meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi ki he kau toulekeleka ʻo e kolo ni. Ka ko ia ia kuo tau ʻi heni ai ʻi he houa ni. Meʻa mai pē ki he ngaahi talitali ko eni ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi tupenu kuo teuteu ke talitali ʻaki ʻa e meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi ke tau kātoanga ʻi heni ʻi Nukuleka. ʻAlomālie, laolao lelei ʻa natula, malumalu lelei, pea mokomoko lelei ʻa hono ʻea. Ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ko e takai atu pē ʻa e ʻaʻahi, ka toki fakakakato leva ia ki he holo ʻo e kolo. Koeʻuhi ke fakahoko ai hono foaki ʻo e ngaahi pale ko ia ʻo e ʻaʻahi, kae pehē pē foki ki he ngaahi meʻaʻofa ko ia maʻa e kau toulekeleka. Nukuleka foki ko e taha ia e ngaahi kolo ko eni ʻoku ngāue lahi ki ai e kau fakatotolo, ko e kau ia e ngaahi kolo motuʻa taha ʻi he ʻotu Pasifiki. ʻA eni ko ia ʻoku fai ai e fakatotolo ko ia he Lapita ʻa e kolo ni, pea ʻoku mohu hono tala ʻo e kolo. Fungavaka atu pē he tau fononga, tuku pē kia Haʻa Tautonu ke nau toki fai e vavanga pea mo e tala. Ka tau muimui pē ʻi he fakafeʻao ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e fuʻu ʻāleso ko eni ʻo e matapā ia ke hū ki loto. Kamata ai e meʻa e ʻaʻahi, mau takatakai atu ai pē hē ki loto. Ko e meʻa pē ko e kolo ni, ʻikai ko ha kolo lahi, ka ko hono kakai, ko e kakai ʻoku nau mateaki pea mo ngāue mālohi ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. ʻApi ko Pipimokahi eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻosi teuteu mai pē ngaahi ʻapi, pau mo meʻa mai pē mei tuʻapuleʻanga, ko e ʻapi eni ko Mangere. ʻAlu atu ai e meʻa e ʻaʻahi. Pea mo e falelotu eni ʻo e Siasi Uēsiliana ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni, ʻapi ia ko Silakivai, ko e falelotu Uēsiliana ia ʻo e meʻa ko ia ʻa Taʻahine, ʻapi ko Kuatonga. Ko e ngaahi ʻapi ia tupuʻa ʻo e kelekele ni, ʻoku teuteuʻi lelei. ʻOku ʻi ai pē mo hono ngaahi lanu. ʻA ia naʻa tau meʻa, naʻa tau fononga mai ai, ko e lanu kulokula ia mo e hinehina. Ko e taimi ni, ko e lanu mata ia mo e lanu hinehina. ʻA ia ko e foʻi holoka ia ko eni ʻoku nau fakalanu ʻaki kinautolu. Pea ʻoku pehē pē mo e teunga ko ia ʻo kinautolu e ngaahi faʻē, e teunga ko kinautolu e kāinga ko ia ngaahi kolo ni. Ka ʻoku toe fai mo e fakaʻaliʻali heni. ʻA e fakaʻaliʻali ʻo e ngaahi fakameʻa ʻa e houʻeiki fafine. Ko ia eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku toe meʻa ki ai ʻa e Taʻahine, ko e ngaahi kulupu ʻa e houʻeiki fafine ko ia ʻo Nukuleka. Ko e kulupu eni ko Manavanga mo e Lapita ʻo Polinisia. Ko e kolo foki eni ʻoku ui ko e kolo Polinisia eni. ʻApi ko Matafolau. Ko ia eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻi he fononga ko ia, pea mo e meʻa ʻa e ʻaʻahi he taimi ni ʻi Nukuleka. Ko e lanu mata ia ʻi he taimi ni. Ko eni ʻoku meʻa atu ai pē ʻi he ngaahi tuliki ko eni ʻo Nukuleka. Kei lanu mata pē taimi ni ʻoku tau fononga mo ia. ʻE tau vakai hifo ki he anga hono tauhi e kolo ni ʻe Leka pea mo hono kāinga, koeʻuhi ke maʻa pea mo maau lelei pē anga e tuʻu ko ia e kolo ni. Neongo ʻoku kiʻi tuʻu makehe mai ki he tafaʻaki hahake. ʻApi ko Saniuesi. Ko e ngaahi ʻapi ia ʻoku ʻi heni, ʻoku mou meʻa mai pē kapau ko ia ʻoku ke fanongo mai. ʻApi eni ko Lolomango. Kapau ʻoku ke fanongo mai pē mo ke meʻa mai ki homou ngaahi tuliki, ko eni ʻoku kei laumālie lelei atu pē ʻi heni. ʻA ia ko ʻetau vilo atu ai pē ko eni, ʻo vilo atu ai pē ki he holo, ke fakakakato mei ai e ngaahi ouau kotoa pē, ʻa ia ʻoku fakahoko. Ko e polokalama ia ʻoku tau lolotonga fakahoko ʻi he taimi ni, ko e konga ʻuluaki eni, ʻa ia ko e meʻa ʻaʻahi ia ʻi he kolo. Naʻe fai pē kiʻi saupulu pē kolo fakamaʻa. Ko eni ko hono tūkunga eni. ʻApi ko ʻAhokaiika eni. Ko e ngaahi ʻapi ko eni hono ngaahi hingoa. ʻOku ʻi ai pē hono tala. Ka ʻikai te tau toe fuʻu fakaikiiki fau. He kuo ʻilo pē Haʻa Vavanga ʻa e ngaahi ʻapi tupuʻa ko eni. Ko e Lautohi eni, naʻe ʻamanaki fakahoko mai polokalama ki heni ki he ʻapi Lautohi. Ka koeʻuhi ko e ʻalotāmaki, ko ia naʻe toe fetukutuku pē e polokalama ke fakakakato pē ia ʻo fakahoko ki he holo. Ko e ʻapi Lautohi eni ʻo Nukuleka eni, naʻe ʻamanaki fai ki ai, ka ʻoku hangē ko ʻeku lave ko e ʻalotāmaki, ʻe te tau toe ʻunu pē ʻo fakahoko. Ko e holo eni ʻoku ʻamanaki fakahoko ai e ouau mo e kātoanga ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko Koniseti Liutai ē, ko e fakafeʻao mai e fakafofonga mei he kāinga ko ē mei ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e foaki ko ia ʻo e ngaahi meʻaʻofa, ʻa eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Tatalo, tatalo, tatalo ke ngali ko e kātoanga. Ko eni, ko ia. Ko ʻetau toe liu mai pē heni ke fakakakato lelei pē ʻa e meʻa ʻe ʻaʻahi, ke fakaaʻuaʻu ki he ngaahi tuliki ʻe fā ko ia Nukuleka. Pea tau fononga leva mei ai ʻi he polokalama ko ia ʻoku tau ʻi heni he kātoanga ko ia. Fakaʻamu pē ʻoku tau felōngoaki lelei pea mo e kāinga ʻi he houa ni. Ka ko ia ʻoku. Ka ko ia ko ʻetau muimui atu ai pē he meʻa ʻa e taʻahine ki he ʻaʻahi ʻo e kolo. ʻOku hangē ia ʻoku tau lele mai tautolu he kolo ni, ʻoku hangē ha kolo fanga tēvolo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu mai ʻo tuetue, pea mo kiʻi tuʻu mai ʻo tataʻalo mai mei he ngaahi ʻapi. ʻOsi pē ʻenau fakamaʻa kolo pea nau puli nautolu ki loto. ʻIkai ke, mahalo kuo nau kātoa hake pē ki he holo, ʻo talitali mei ai ke toki kātoanga fakataha pē mei ai ʻi he holo ʻa eni te tau fononga ko ē ki ai ʻo muimui atu he meʻa ʻa e taʻahine ko ē. Ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai, tau fononga mai ko ia, muimui he ʻaʻahi, fakakakato atu pē fanga kiʻi kongokonga hala ʻi loto ʻi heni ʻi Nukuleka pea mo hono ngaahi ʻapi, ʻetau fononga mo ia. ʻO mou meʻa mai pē kāinga Nukuleka mei he ngaahi tapa kotoa pē. Ko e ngaahi tuliki eni ʻoku kei laumālie lelei atu pē ʻi he kolo ni, ʻi heʻetau kau fakataha ai. Tuetue. Ko ia, ko e hangē ko e lau ko e moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai, ʻosi lau ʻilo pē ki ai. ʻApi ko Lolomei. ʻApi ko eni ʻoku ui ia ko e ʻapi ko Lolomei. ʻOku ʻi ai e foʻi manga ua ko eni, kāsia lahi taha eni ko e fuʻu kāsia eni ʻo Leka eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakamalumaluʻanga ko Pukovili eni, ko Pukovili eni ʻoku tau ʻi ai. Fononga ko ia te tau toe vilo hake pē ʻo fakamaʻu pē ki he holo, koeʻuhi ke hoko atu mei ai e polokalama ko e houa ni, ʻetau lolotonga lele atu e fakamafola, ʻo meʻa mai ki ai, ʻalu atu ia mei he peesi ko ia e fakamafola, live stream ko ia Paula Moimoi ʻi Lātū ʻi he Tonga Vision, ʻalu atu ʻi he Facebook pea mo YouTube, pea ʻoku haʻi atu pē ki ai pea mo e Broadcom FM Broadcasting, kapau ʻoku mou teʻeki mai ki heʻetau peesi ko ia, ʻalu kātoa atu ai pē ai, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai ʻi he kātoanga ko ia ʻoku tau fononga ai ʻi he houa ni. Ko eni tau toe vilo mai pē ʻi he hala ko eni ʻi he hangatonu ko eni ki he holo, ʻoku tui pē mahalo ko e lava ia ʻa e ʻaʻahi, tuku kehe ka toe hoko atu ki he ngaahi tafaʻaki ʻe taha. Ke tau muimui pē. ʻOsi teuteu lelei pē he kāinga ʻa e kolo ni. ʻAho kai ika eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ia te tau toe hū ki he tafaʻaki ke fakakakato pē ʻa e ngaahi tuliki ko ia ʻoku tau ʻi ai. Ka ko eni ʻoku tui pē te tau fakamaʻunga ai pē ki he holo. Meʻa ʻa e taʻahine koeʻuhi ko e talitali e kāinga, kae hoko atu mei ai ʻetau polokalama ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. ʻApi eni ko Kaloni Kakala eni, pea mo e holo eni ʻo Nukuleka eni, ʻa e taiamoni eni ʻo e Pasifiki eni ʻoku tau Saute Pasifiki, ko Nukuleka ia, ko tautolu ia ʻi he houa ni. Holo eni ʻoku talitali mei ai ʻa Leka pea mo e kāinga, ʻi ai foki he ʻōfisa kolo kia Mātiu Langi, ko Koniseti Lātū Liutai pea mo e kāinga mei ʻAositelēlia, ʻa e poupou ko ia ʻi heʻetau kātoanga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. Kae kehe ko e polokalama, ko e tokotaha te ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e polokalama ko Losaline Sili, ko ʻetau MC ia ʻo e ʻaho. Pea te ne toki fakahokohoko atu pē ʻa e fononga ʻo e polokalama ko eni te tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kātoanga fiefia ʻa e kāinga ʻo Leka, pea mo Nukuleka. Tapu pea mo e Vunivalu ʻo Lototatau, ko e aoniu pea mo e māfimafi ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu pea mo e Laʻā Hopo ʻo e Onoikuonga, tama ko Tupou Ono, ka ko e Hau ʻo Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ka ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa, ko e fonua ʻe hakau ʻo e lolotonga ni. Tapu pea mo e Huelo Koula ʻo e ʻOtu Felenite, ka ko e Fakafaifalāngilangi ʻo e ʻAho, pea mo e Konisela ʻa e Puleʻanga Tonga ki ʻAositelēlia, Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, Napua ʻi ʻAokalani Tukuʻaho, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu Leka, mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu mo Ikafoli, mo e fale ʻo matāpule. Tapu ki he faifekau, mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu pea mo e puleako, siʻi kau faiako, pea mo e mafu ʻo e vaka ʻoku tau ʻalofaki, ka ko siʻetau fānau, ko e hakau ia ʻo Tonga. Pea ki he sola mo e vūlangi kuo tau lolo he fale maama ʻo e vaikāsila, koeʻuhi ko e ʻaho pea mo hono tala. Fakatulou atu, Telia Nātepaki Haloutelie, te u hūfanga pē he loto lelei naʻe haʻu mo Sīsū. Ikafoli, ʻomi muʻa ha ngofua maʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa ni, ka ko e fānau tama ʻa e ʻapiako ni, ke u fakataulama atu e polokalama kuo feia. Te u kole eni ki he faifekau Siasi Uēsiliana, Faifekau Pelimani Fonokalafi, ke ne kamata ʻaki e ouau mamafa ni ʻa e lotu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu ki he tala ʻa e fonua mo e lotu, ʻo aofaki he kamataʻanga ʻo e kātoanga ni. Kae kamata atu muʻa ʻetau lotu. Tau hiva e veesi ko eni, veesi 511, 511. He ʻoku ʻa Tulutā, ʻaonga ki he hala, ka fakataha ni Tulutā, ʻe fonu leva ʻi puna, ʻo inu ʻa e ivi ʻenua. He foʻi ʻoneʻone na ʻaonga ki he haʻu. Ka pā peau mei moana, ʻikai taʻofi he makana, ko ʻoneʻone ʻe lava. Pea fakaʻosi, he loto feʻukeʻukea, ʻaonga ki he haʻu. Ka fonu ʻofa honau kotoa, hangē ha fonu ha kiʻi tāpuka, fāngota ai ha fonua. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni mei he folofola, maʻa e kau Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani. Ko e Saame 84. Fie toʻo pē mei ai ʻa e veesi 5 mo e 6, ke fai ʻaki ia ʻetau lotu. Monūʻia ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala. Nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala, te nau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. Ke tau lotu. ʻA e Tāpuhā, ʻa e Tāpuhā, ko Sihova Sāpaoti. ʻOku fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi he teunga ho langilangi. ʻOku kei tuʻutai pea manumanumelie ʻa e kei tafe sinoʻi vai ʻa ho ʻofa. Ko ho ʻuli mo tafoe, ʻoku lā mākona ai ʻa e folau ʻoku mau fai. Talaʻehai naʻa ke fakataulama ke mau fuatuatamaki ki ha ʻahiʻahi. Uoke, ka ʻi ai ha taha ʻoku tōmui pe liʻekina ʻi he fonongaʻanga, ko e kai ia ʻa e pili ʻetau hala. Ko e tauʻaʻalo ia ʻo e ʻaho kātoanga ni. Ke ke meesi kiate kimautolu ʻe ʻOtua, he ko hotau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ho ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kuo napangapangamālie ʻa e teu ʻo e kātoanga ni. Kuo meʻite ʻa loto langi ʻo ʻomi homau tāpuaki. Fakafetaʻi ko e langimālie ʻa e fale lahi, kae ʻafeitaulalo ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho, ke meʻa mai ʻo foaki ha tāpuaki maʻa Leka mo hono kakai. Ko ʻemau moaloʻoa ia ʻi he ʻaho kātoanga ni. Ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga ʻa langi, kite fonua ʻi mataʻu. Taʻane moʻoni ʻa langi hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau mata tali te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻulinga holo, he kuo tō mai ʻa e muihakau. Mau hūfia atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi mo ʻene ʻaho kātoanga ni. ʻAi ke teungaʻia ʻa e lelei pea mo e melino, pea mau taka ai he monū pea kaihau. Mau kau fakataha mo e kau fakafofonga ʻo e kalapu mei loto Senē, ʻAositelēlia. Tuku ke nau kei fai manavakavakava ʻa e loto foaki mo e fie vahevahe moʻui ʻoku fai ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu atu koeʻuhi ko Leka pea mo hono kakai, ke nau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Fakataulama mai ʻa e polokalama ʻo e kātoanga ni. Seseʻe ʻa e fili mo Sētane mo ʻene ngaahi oʻi. Seuke, kāinga ē, ʻoua ʻe tālaʻa. Ka hoko mai ni misiteli, kuo pau ke faifai pea hā, ko e hala fakatāpuaki. Mau kei foaki atu ʻa e langilangi mo e lelei, ke ʻoʻou pē ia ʻi he ʻaho kuo kotofa ni. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Faifekau ʻo e lotu lelei kuo ne kamata ʻaki e ouau ʻo e ʻaho ni. ʻI he taimi ni, te u fakaafeʻi e ʻōfisa kolo, ka ko e sea ia ʻe kautaha ʻa e mātuʻa mo e fānau, ke ne fakahoko e lea talitali. Mālō Mātiu Langi. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo hotau loto Tonga. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu makehe Taʻahine Pilisesi, ko e fakaʻaho fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Pilisesi Kalākaua Fulipeka Tukuʻaho. Tapu kia Leka mo houʻeiki. Fakatapu kia Ikafoli mo haʻa matāpule. Tapu kia Koniseti pea kia Fepaki, mou lava mai mei he kalapu mei ʻAositelēlia. Fakatapu ki he puleako, kau faiako, mo e fānau ako. Fakatapu ki he kau toulekeleka. Pea fakatapu ki he faifekau mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, kei tau lava mahalo ke tau moʻui ʻo toe lavengamālie he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, fakalōloifio e feituʻu na, ka ke meʻa mai he ʻaho ni. ʻO fakakakato homau ʻimoa tokoni ki he fonua, ʻo lave ai ʻa e peau ko e funga vai kāsila. Pea mei ʻite ai homau loto he fiefia ke talitali lelei e feituʻu na. He ko e ʻaho ni mo hono loto hounga ki hoʻo meʻa mai ke foaki ʻa e meʻaʻofa ki he CPS ʻa Nukuleka. Fakatauange ki he feituʻu na ke hanga ʻe he ʻOtua Mafimafi fakaivia ʻa e feituʻu na ʻi he maʻimoa ʻoku tokoni ki he fonua, leveleva e malanga, fakatapu lava. Fakamālō kia Mātiu Langi ʻi hono talitali lelei e fakalangilangi, pea pehē kiate kitautolu kotoa. Hangē ko e lau ʻemau kau fakamāketi meʻatahi, ko e malimali mo e tali kakai lelei ʻoku ne fakalataʻi mo fakamāfanaʻi e ʻatamai. ʻIo, ko e fiefia e kāinga Taʻahine Pilinisesi. Kae toe fēfē, he ʻoku moʻoni e lau e kau pālangi, once in a lifetime. Tuku ke mau ʻauha leva e ʻaho ni hoʻo ʻafea mai e kiʻi kolo taʻeʻiloa ni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa hifo ki he polokalama, te u foaki e faingamālie ko eni maʻa ʻetau kiʻi motuʻa fai fatongia ko Koniseti Liutai, ke ne fai muʻa ha fakataukei maʻa kitautolu, fekauʻaki mo e puipuituʻa ʻo e foaki meʻaʻofa kuo tau lave monū ai he ʻaho ni. ʻIsa, he tau nofo pē he ʻapi moli kae fuʻu hala. Kae fakafetaʻi, he ko e halahala pē ʻa Maʻalakeli. He kuo tau kau ai he lau he ʻaho ni, pea tau lau he kau. Kātaki, ka mou pasipasiʻi maʻa Koniseti Liutai. Tulou mo e feituʻu na. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai atu ʻe he MC. Pea ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke fakakoloa ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e efiafi ni. Kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi e motuʻa ni, ko hoku hingoa ko Koniseti Liutai. Pea ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ni ʻoku ou lau ko e koloa. Ke u tuʻu ʻo kamata ke u vakili ʻa e ʻofa ʻoku tau lave ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou meaʻi pē Taʻahine Pilinisesi hoʻo meʻa atu ki Kolomotuʻa. ʻOku ou lau ko e Pilinisesi ko Kolomotuʻa. Hoʻo meʻa atu ki ʻEua, ko e Pilinisesi ko ʻEua. Ka ʻoku ou lave ʻiloa pea u fanongo ʻi he talanoa ʻo e fonua ni, ko e Pilinisesi koe ʻo Nukuleka. ʻOku ou fakatulou ki he feituʻu na, kae tuku ai leva ke mau kaungā fiefia mo lau monū lau koloa hoʻo lava mai ki ho kolo. Kole fakamolemole kia Ikafoli, ʻatā ke u fai e fatongia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fatongia maʻamaʻa, pea ko e tuʻa kita, pea ʻoku ʻikai ke te anga ʻi he fatongia ko eni, ka ʻoku mālō pē siʻono tali ke u haʻu ʻo fakafofonga atu. Mou meaʻi pē tau Taʻahine Pilinisesi, ko e ngāue ko eni, ʻoku lave ʻa Nukuleka ni, ko e fou mei he maʻimoa ʻa e taʻahine ʻi ʻAositelēlia. ʻI he tō ʻa e sūnami ʻi Sānuali, naʻe ʻi ai homou foha ko Loti Siale, naʻa mau ʻi ʻapi. Naʻa mau lele tangi holo pē, ʻi he pehē ko e hā e meʻa kuo hoko ki Tonga ni. Pea naʻe taimi honge ifo ia ʻa e fononga. Pea naʻa mau hē ʻi ʻAositelēlia kae ʻumaʻā muli, ʻikai ʻilo ha meʻa ʻoku hoko mei heni pe ko ha tokoni. Naʻe laumālie lelei ai e taʻahine ʻo fokotuʻu ʻa e polokalama ko e Pili e Tauhala. Ko e Pili e Tauhala naʻa mau ngāueʻaki ki he tānaki mo fetuku mai ha ngaahi tokoni mei ʻAositelēlia. Pea kau eni he maʻimoa ʻo Faʻi pea mo Poupoua ʻi ʻAositelēlia. Fai atu ʻa e maʻimoa ʻa e taʻahine ʻo aʻu ki he fakaʻosiʻosi ʻo ʻemau polokalama ngāue, kuo meʻa mai e taʻahine kiate au ʻi heʻemau warehouse. Koniseti, kuo ʻave ha meʻa ki Nukuleka. Pea u tali ange, Pilinisesi, ʻoku ou fai pē hoku fatongia, ʻoku teʻeki ke u. Fiefia pē au, Nukuleka, he fanongo mai naʻe ʻikai ke mou tafia ʻi he fakatamaki fakaenatula. Fiefia pē au, ko e fanongo mai, Taʻahine Pilinisesi, ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Pea fai pē muimui mai moa mo e māfana. Pea fakafetaʻi hoku laumālie ʻi he mokoi ʻa e Taʻahine Pilinisesi ke kakapa mai e Pili e Tauhala ki Nukuleka ni. Ko e fakakoloa Nukuleka ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha toʻotoʻo ʻoku lava mei ʻAositelēlia. Ko e tāpuaki mo e koloa ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Laumālie lelei ke aʻu mai ʻene ʻofa ki he tuliki liʻekina ko eni. Pea naʻa ku lele mai ʻi he fiefia, pea naʻa mou hapo ʻemau lele mai ʻaki e laumālie, laumālie lelei. Pilinisesi, fakamolemole. Ngaahi ʻaho ʻuhoʻuha ko eni kuo tau situʻa ki ai, siʻi lau tāpuaki pē ʻa Leka mo e kāinga he ʻuha. ʻAho mo e poʻuli, siʻi ʻō pē finemātuʻa ʻo aʻu ki he longaʻi fānau. Feinga honau lelei taha ke teuteu e kiʻi tuliki ko eni he ke meʻa mai ʻo maʻu pē haʻo fiefia ʻi he vakai mai ki he feinga ʻoku fai. Ke meʻa mai pē taʻahine ko e kolo ʻoku tokosiʻi, ʻo masiva, pea ʻoku honge ha lea feʻunga ke fai hono fakahoungaʻi siʻo meʻa mai. Siʻi kāinga ʻIkafoli, mo e kāinga, ko e toʻotoʻo ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻoku konga ua. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻaʻofa heni, ne siʻi fie foaki ki he ako, kae ʻumaʻā fakaʻilonga e kau toulekeleka. ʻOku ne siʻi laumālie lelei pē ke foaki mo e ngaahi pale ke tau fakamaau kolo. Talu ʻeku tupu, ko e toki ʻaho fakaʻofoʻofa taha eni ʻo Nukuleka, mei heʻeku kei siʻi. Pea ʻoku ʻikai ko e fakaʻofoʻofa pē ʻeku vakai atu ʻoku maʻa hotau ngaahi toumuʻa, ʻoku fanga fakatapu. Ka ko e feohi naʻa tau fai mai ʻaho ʻe tolu fakamuimui ko eni, ʻoku ou ʻilo ko e kahaʻu lelei ʻo Nukuleka, pea ʻoku ou ʻilo ʻoku lelei ʻa e loto ʻa e faifekau heni, pea ʻoku ola. Ko e siʻi konga ua e ʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi, naʻe fakafononga mai e tēpile ako mo e ngaahi sea ako. Ko e ʻi he 50, tēpile ako mo e sea ako ʻe 50. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi nāunau tohi, pepa mo e peni, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi peilivala foʻou ai. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he faingamālie ko eni. Fakamālō mo e houngaʻia maʻu pē ki he Taʻahine Pilinisesi ʻi heʻene mokoi lelei, laumālie lelei, ke fakahoko e ʻaho ni, ʻofa lahi atu. Mālō. Fakamālō heni kia Koniseti Liutai mo e toutai ola kuo ne fakahoko. ʻIo, pea ʻoku kai ai pē manu vaivai he fāngota ʻa e Lulutai. Tala pea ngali, he ko e tama ne tuʻu he faʻē. He neongo ko ho tangataʻeiki mei Kolomotuʻa, kae kei A plus pē ʻa Nukuleka. Taʻahine Faafi Fakalāngilangi, fakamolemole pē he fie matamuʻa, ka ʻoku ou kole ki he Feituʻu na ke tō ange muʻa ha koloa, ke koloaʻia ai siʻo kāinga. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku hūfanga ki ai ʻa e toʻutangata fakaʻosi. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu, mo Haʻa Moheofo. Tapu mo Faifekau Pelimani Fonokalafi mo Haʻa Lotu. Tapu mo Leka. Tapu mo Ikafoli, Heilala Fuʻitahi mo Lāpita ʻo Polinisia mo Haʻa Matāpule. Fakatapu mo e Pule Fakavahe Mālōlō, Stephen Feʻao. Fakatapu mo e ʻOfisa Kolo, Mātiu Langi. Fakatapu mo e Puleako, Lose Nepote. Fakatapu mo e Kulupu Fakalakalaka ʻo Nukuleka. Fakatapu mo e Hako Tupu ʻo e Vaikāsila, mo kimoutolu hono kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ni. ʻOku ou fokotuʻu ha fakafetaʻi ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻaloʻofa ongongofua ʻoku tau ʻinasi ai. ʻOku hā ʻia ʻUluaki Tesalonaika vahe 5 veesi 11: Ko ia ke mou fetokoniʻaki kimoutolu, pea faifai ʻaki hoʻomou langa hake, hangē ā foki ʻoku mou fai. ʻOku mahuʻinga ke tau fetokoniʻaki, fepoupouʻaki, mo fakaʻaiʻai ha ngaahi ngāue te ne langa hake ʻetau nofo, he ʻoku pehē ha kolo ʻoku feʻofaʻaki. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kau ngāueʻaki ha ngaahi lea mahino mo faingofua. Te u fakahā atu ʻa ʻeku fekauʻaki mai ki Nukuleka ni. Ko e Tamahā ko Lātūfuipeka, ʻa ia ʻoku fakahingoa au ki ai. Naʻe taʻane mo Leka Kiuveʻetaha, ʻo ʻi ai hona ʻalo fefine ko Lātū Hōleva. Ne taʻane ʻa Lātū Hōleva pea mo Tuʻipelehake ʻUluvalu. ʻO ʻi ai hona ʻalo fefine ko Tuputupu ʻo Pulotu. Ko Tuputupu ʻo Pulotu ne taʻane mo ʻUlukālala Tuapasi, ʻo ʻi ai hona ʻalo fefine ko Fane Tupou Vavaʻu. Ko Fane Tupou Vavaʻu ne taʻane mo Sunia Mafileʻo, ʻo ʻi ai hona ʻofefine ko Mele Siuʻilikutapu, ʻa ia ne fakahuafa ki ai he Tama Tuʻi e holo mo e fale fakamālohisino ʻi Kolomotuʻa, mo hono ongo tuongaʻane ko Sione Lamupeti mo ʻAlipate ʻUluafiʻoetau. Naʻe pehē ne pekia ʻa ʻAlipate ʻUluafiʻoetau ʻo toka ai pē he malaʻe he veʻehala ʻi Nukuleka, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tuʻafalekakau. Ko Mele Siuʻilikutapu ne taʻane mo Tukuʻaho, ʻo ʻi ai ʻa Tungī Mailefihi ne taʻane mo ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko e tala tukufakaholo ʻa Leka, ko e toutai ʻa e Tuʻi Tonga mo e Tuʻi Kanokupolu. Ka ko e ʻaho ni Leka, ʻoku ou fiefia. ʻOku tokanga e kāinga ʻa Nukuleka ki he lotu mo e ako, pea mo hono ngāueʻi mo langa hake ʻa Nukuleka ke maʻa mo fakaʻofoʻofa, koeʻuhi ko e lelei fakalūkufua ʻa Tonga he lolotonga ni mo e kahaʻu. Fakamālō atu Leka mo e kāinga ʻo Nukuleka hono talitali lelei kimautolu mo hono fokotuʻutuʻu e polokalama ʻaʻahi mo e foaki meʻaʻofa ʻo e ʻaho ni. Ko e koloa mahuʻinga ʻa Nukuleka ni ʻoku ʻikai ngata pē he Lapita mo e Tala ʻo Heilala mo hono ngaahi mātanga. ʻOku hoko pē ko e koloa ko ʻetau mahuʻingaʻia he tala hotau kolo, ʻaki ʻetau tauhi ke maʻa mo fakaʻofoʻofa, mo ʻetau fakapapauʻi ʻoku ʻilo he ngaahi toʻu tangata ka hoko mai hono mahuʻinga. Fakamālō atu Koniseti Liutai, kauvaha mai mei Senē, koeʻuhi ko e ʻaho ni. Tauange ke kei ʻomi ivi mo kelesi mei langi ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu hono kotoa, ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku tau fuesia, pea mo ʻetau fetokoniʻaki ke langa hake ʻa Nukuleka. ʻOfa atu. Fakafetaʻi e mau koloa. Ko e fetokoniʻaki mo e fepoupouaki, ʻe lava ai ʻetau langa hake hotau kiʻi kolo. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki, he ʻoku lau pē ʻe he lokua ko e moana pē hono kiʻi tāputa. ʻAho ni, kuo afea e fale lahi ʻa e kiʻi kolo ni. Ka ko e ʻuluaki kolo ia ne nofoʻi he ʻotu Polinisia. ʻIo, ko e kolo ia ʻoku maʻu ai e design kehekehe ʻo e Lapita, hangē naʻa ke meʻa ki ai. ʻO fakatatau ki he fakatotolo ʻa e kau ʻākeolosia. Pea ʻoku hangē ko hono tala, ne talu pē hono fakaola ʻe he ʻofehuhu siʻi fale māmani, ʻa eni ne mau fokoutua ai kimautolu, ua ʻaki pē eni. ʻOiau, tā ko e hoko pē ʻa e fau mo e fau. Mau pata ai he lā kuo tuʻu, ofo ai e fanga tulemohe, manongi mo e heilala ʻo e ʻau ko Manavanga. Fakateiapaʻa siʻi fanga kukuvalu, hākailangitau e nuʻu, fielau, he ko e tuituʻu ki he hau. Taʻahine Fakafalangilangi, kātaki pē he faʻa kole, ka ʻoku mau faʻa kole fakamolemole atu ki he feituʻu na, ke ke foaki muʻa e meʻaʻofa, kuo ke afeitaulalo, ke lave ai e Lautohi Puleʻanga ʻo Nukuleka, pea mo e pale, ki he ngaahi poloka ʻe tolu, naʻa ke meʻa ʻaʻahi ki ai, kae ʻumaʻā foki ʻa e meʻaʻofa maʻa e siʻi kau toulekeleka ʻo e kolo ni. Mālō ʻaupito. Tulou atu, Taʻahine Pilinisesi, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e ngaahi pale ʻi he polokalama naʻa ke meʻa ʻaʻahi, pea mo e polokalama ki he GPS ʻo Nukuleka. Ko e ʻuluaki ʻo e pale, ko e pale ia kuo foaki ʻe he kulupu Langa Fakalakalaka ʻo Nukuleka, ko e paʻanga ʻe 6,000 ki he ʻapiako lautohi GPS ʻa Nukuleka. Pasipasi mai. Ko e pale ʻo e ʻaʻahi kolo, ko e poloka ʻe tolu ʻi Nukuleka, ko e ʻuluaki ʻoku maʻu ia ʻe he Vaikāsila. Kātaki ha fakafofonga meʻa mai. Taʻahine Pilinisesi, ko e pale kotoa ko eni, ko e taki paʻanga ʻe 1,050 ʻa e kulupu pe poloka kotoa pē. Pasipasi mai. Ko e kapiteni ʻoku foaki ia ki he Lapita ʻo Polinisia. Ha fakafofonga mei ai. Lapita. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻo e ʻaʻahi ʻoku foaki ia ki he fanga ko Kukuvalu. Ko e ngaahi pale ni ʻoku vahevahe pē ke nau vahevahe tatau ʻa e poloka. Te tau hoko atu leva, Taʻahine Pilinisesi, ki he foaki ʻa e meʻaʻofa ki he kau toulekeleka ʻo Nukuleka ni. ʻOku feʻunga ia mo e toko 12. Ko e toulekeleka ʻuluaki ko Mafi Kalavite. Kātaki pasipasi mai. Ko e ngaahi pale ni ʻoku nau taki paʻanga ʻe 200, ko e meʻaʻofa kotoa mei he kulupu fakalakalaka ʻo Nukuleka. Fika ua ko Maumaulangi. Hoko Melaia, Melaia, Melaia. Melaia pea Lupe. Melaia pea Manu. Melaia pea Manu. Fika tolu, ko Melaia Langi. Pasipasi mai. Pea Manu. Fika fā ko Manu Kalavite. Luke. Fika nima, Lupe Kalavite. ʻOsi pea Mafi, pea Sione Metui. Fika ono, Mafi Lasitani. Sione Metui. Sione Metui. Tatokasi. Fika fitu ko Sione Metui. Ko e fika valu, ko Toakase Lasitani. Pasipasi mai, mālō. Litani, Litani, Litani. Pasipasi mai, kātaki. Fika hiva, ko Litani Lavemaau. ʻOku ʻikai te ne lava mai, Taʻahine Pilinisesi, ko e fakafofonga pē. Fika 10 ko Pauline Kaufusi. 11 ko Kueni Kaafi. Pasipasi mai, mālō ʻaupito. Fika 12, Taʻahine Pilinisesi, ko ʻIlaisaane Fepaki Liutai, ka ko e fineʻeiki ʻa Koniseti Liutai. ʻOku ʻikai ke ne loto ke ne maʻu haʻane pale, ko e fakahounga pē ki he feituʻu na ke siʻi lava atu. Pasipasi mai Nukuleka. Taʻahine Pilinisesi, fakamolemole ʻa e feituʻu na, ko e kiʻi meʻaʻofa fakaʻosi, ʻoku siʻi foaki atu ia ʻe he kiʻi fānau ako lautohi, GPS ʻa Nukuleka ki he feituʻu na, ke ke toki siʻi meʻa atu ʻo fai ʻaki haʻo laulaukau, ko siʻonau fōtunga ena ke ke meʻa ki ai, pea mo e tūkunga siʻomau kiʻi ʻapiako masiva ni. Meʻa mai Taʻahine Pilinisesi, fakamolemole, kae foaki atu siʻemau kiʻi meʻaʻofa. Pasipasi mai. Pasipasi mai Nukuleka. Mālō ʻaupito, Taʻahine Pilinisesi, ʻa e maʻu faingamālie. Fakamālō atu kuo lava lelei e foaki e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Pea ke meʻa mai pē Taʻahine Pilinisesi, mau sino iiki kotoa pē ʻoku mau moʻui lelei, ko e lahi e kai meʻatahi. Tuku kehe pē tokotaha ko eni ne siʻi meʻa ʻi he wheelchair, naʻe ngāue fakapuleʻanga ia ka ko e ʻuhinga ē ko ʻeku siʻi vaivai ʻa hono vaʻe. Kātaki ka ko e fakahua pē. Holo pē hoʻo meʻa, kae tuku ke fai atu ha kiʻi fakameʻite mei he fānau ako Lautohi Puleʻanga Nukuleka. Ko e fakameʻite fakahoko, ʻe fakahoko atu ia ki he taʻahine kalasi ono ko eni, ko Tuʻufui Tupou, pea te ne fakahakaʻi ʻete fasi ko Nukuleka. Fakatatau ki he meʻaʻofa ko ena naʻe ʻoatu. Pea ko e mokopuna pē eni e ongo mātuʻa ko Matelita Tupou, pea mo Sione Tupou, kapau hala ʻeku maʻu. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kae tā mai leva e fasi ʻa Nukuleka ka tau vela ki ai. Tau fanongo pē ki he lea ʻi hiva, pea tau toki ʻilo ai e ngaahi tala neongo ko e kolo naʻa te tupu ai. Ka ʻoku te toki laveʻi he ʻaho ni ʻe Fafalangilangi, ko e finemotuʻa ni takai fala ki Lapaha. Pea ne u pehē pē ko e Heilala ʻa Lapaha, toki ʻiloʻi he ʻaho ni, tā ko e Heilala ia ʻa Nukuleka ni. Ko ia ai fakafetaʻi māʻolunga. ʻI he houa ko eni ʻoku ou kole ai kia Leka ke kātaki ʻo tali e koloa kuo tō mei Falelahi. Pea lolotonga eni, ʻoku fai e kole atu ki he kau fakameite hoko ke mou teuteu mai. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu, Fuifuilupe ʻo Lotopasi Palasi. He tuku muʻa ke u hūfanga atu he talamalu e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā mo e motuʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe fē feituʻu te tuʻu mei ai ke tali haʻo meʻa ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole kapau ʻe ʻi ai ha lea tō ki tuʻa pe maheheu, kae kole pē muʻa ke hūfanga atu pē ki he fakatapu kuo fai. He ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe palani he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe lava ia heʻemau fiefia. ʻA e faifai ange pē ʻi ai ha faingamālie pehē ʻi he kuonga ko eni ke mau lave monū ai, pea mo siʻo kāinga ʻi he fangu malingi kuo fai mei Falelahi. Pea ʻoku moʻoni pē lea ʻoku taka ʻo tau fonua ni, ʻoku kai pē ʻa e manu vaivai, fāngota e ʻuta. Fakamolemole pē, Taʻahine Pilinisesi. Te u feinga pē ke fakatataua, ke fakanotalia ʻa homau koloa kuo tō pē mei he feituʻu na. Konga ʻuluaki ia. Konga hono ua, ʻe fai ha manatu melie ki he kuohili ʻi he ngāue mo e ngaahi meʻa peheni pē naʻe hoko ki muʻa. Ke ke meʻa pē ki ai, ʻe Taʻahine Pilinisesi. Ka ko e ʻaho ni, mau lava monū, mau lava tāpuaki ʻi he koloa kuo tō he ʻaho ni. Ko e koloa ko ia te mau tauhi, ko e pukepuke ʻa Fufula, ke fai ʻaki homau ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he lotu pea mo e fonua. ʻE anga ʻemau fai fatongia atu pea mei he kiʻi motu ko eni. Ko e koloa ʻaho ni kuo tō pea mei feituʻu na, ʻoku taʻe ʻi ai hano fakatataua. ʻOku ʻikai ke mau lava homau loto tuʻa ni ke makupusi ʻa e koloa kuo tō mei he feituʻu na. Hangē ko e lau, kuo mau fiefia noaʻia pē. Pea ʻoku ʻikai ke mole ʻa e meʻa ia naʻe tonu ke fai ʻaki e lea, Taʻahine Pilinisesi. ʻI heʻeku fiefia, he faifai ange, pea hoko ha taimi kuo ke meʻa mai ai ki homau kiʻi kelekele masiva ni. Kae kehe, te u hoko atu ki hoku manatu melie. ʻI he taimi ko ē, fakamolemole pē kapau ʻe ʻi ai ha lea fakamatatuʻa, kae koloa pē ke u lava ke fakahoko lelei atu ʻa e fakahoko lea ʻoku fai atu ko eni, Taʻahine Pilinisesi. Kae lele atu e kāinga ni, pea mo Leka Funaki, kia Tupoufā, ke kole ange ki ai ke siʻi hāʻele mai ki konga kelekele ni, ke huufi e kiʻi ʻapiako lautohi ko ia, hangē ko ia kuo ke meʻa ki ai he ʻaho ni. Pea naʻa ne tali lelei, pea naʻe hokosia e taimi ke fai ai ʻa e huufi ʻa e kiʻi faleako, Ka naʻe toe ʻi ai haʻane maʻimoa naʻe moʻua ki ai, ka ne kole kia Lavakaata ʻUlukālala ke meʻa mai, ke hoko haʻu ʻo meʻa mai ʻo fakahoko ʻa hono fakaava ʻa e kiʻi ʻapiako lautohi. Pea ko e meʻa mai ʻa Lavaka ʻo ʻeke ange ki he Tama Tuʻi, Ko fā, ʻoku tuʻu ʻa Nukuleka ia ʻi fē ia? ʻE folofola ange ʻa Tupou Fā kia Lavaka, Lavaka, te mou ō pē mo Leka, ʻe fakahinohino atu ʻe Leka ʻa e kiʻi kolo kia koe. Ka ko e kolo, heʻikai ʻaonga ai ʻo Lavakaata ʻUlukālala ai. Kae ʻoatu e hingoa ke ke ngāueʻaki, ʻAhoʻeitu, ka ke lava kava ʻi Nukuleka. Naʻe meʻa mai ai ʻa Lavaka, huufi faleako, ʻosi. Meʻa fakafoki ki Liukava, ʻosi mei ai e tau ʻe 10 tupu lahi, ʻo hoko hake ʻo sea he PTA. Kuo kamata ke ʻasi e mesi ia ki ʻolunga, pea ʻosi pea mo e ʻulu vā ia ngangana, ko e holisi e fale ko ngangana pea mo e holisi ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia, ʻoku hangē pē ia ha fale leaki. Pea toe faitaaʻi kātoa e ʻū laʻi ʻata kātoa kātoa ko ia ʻo ʻosi māʻopoʻopo print. Toe kole ki he kāinga ke mau toe tānaki mai mei Loma. ʻOhovale pē ʻa Lavaka, mau toe tau atu. Kole atu. Mau lele mai ko e kole. Ko e ʻapiako ko ē naʻa ke meʻa ange ʻo huufi, ko hono ʻū ʻata ē meʻa muʻa ki ai fakamolemole. Naʻe meʻa pē ki ai ʻa Lavaka, ka nau sio ki hono fofonga, ʻoku mokulu hono loʻimata. ʻA ʻene ongoʻi ʻa e kehekehe ʻa e taimi naʻa ne hoko mai ai ʻo huufi ʻa e kiʻi faleako mo ʻene sio ki he tuʻunga fakaʻofa ko ē. Pea ne tala mai leva, meʻa mai leva kiate au, ʻe fakahoko ki he South Bank, ʻe fakaava e ʻakauni, taʻetotongi ke faʻiteliha ʻa Leka, ko e hā e meʻa te ke lava ngaohi e ʻapiako ke foki ki he meʻa naʻe ʻalu atu ko ē ʻo huufi. Pea naʻe feʻunga ʻaho ko ia, fakamole ʻaho ko ia mo e paʻanga 15,000. ʻOsi. Fai leva e kiʻi ʻapiako, ʻo lele hē ʻi South Bank puke kiʻi laʻi pepa, pea u lele mo ia ki Liukava, fakahoko ange ʻa Lavaka. Fakamālō mai Lavaka, mālō kuo lava. Mo e ʻuta, ʻosi ʻoatu, ko e anga ia ʻa e tuʻunga ʻo e ʻapiako he taimi ni. Pea naʻa ne fuʻu fiefia lahi ʻaupito mo ne toe fakamālō mai kiate au. Pea u talaange, ʻikai ko koe ʻoku fakamālō mai, ka ko au ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. He ko e ʻuhinga he ko au naʻa ku haʻu ʻo kole ke fakamālō atu kiate koe ʻi ho loto fakatōkilalo, ka ke tali ʻa e kole ʻa e vaivai. Ka ko ia ai, Taʻahine Pilinisesi, ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei tafetafe māmālie mai pē. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke ne kamata ke māngalongalo e fuʻu maka ni. Ka ko e ʻaho ni, kuo toe eʻa ki ʻolunga he meʻa, hoʻo meʻa mai he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia, ko e tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ne fai tāpuekina koe. Pea mo ne tofa ho hala fononga he maama ʻoku tau ʻi ai, fakaivia koe ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ke fakahoko mai pea mei ʻAositelēlia, ʻo hangē ko ia ʻoku mau lave monū ai he ʻaho ni. Fanongo foki pē ʻia Seti, ʻoku ke sea ʻi he pili e tauhala. Pea ko e ʻaho ni, ko e pili e tauhala, ko e kiʻi maea ia ʻoku nonoʻo pē ʻi he kalia ʻo lī ki mui. Pea ka ʻi ai ha taha ʻe tēkina, pe tafia mei he vaka, ʻo ne maʻu e kiʻi maea, mahino ʻoku ʻi ai hono faingamālie ʻe toe moʻui. ʻI he ʻaho ni, mau fakamālō atu, Taʻahine Pilinisesi, mau moʻui. He ko eni kuo ke meʻa mai, tau femātaaki. Pehē pē ʻemau fakaʻamu ke ʻoua naʻa ngata hē. Ka toe ʻi ai pē ha meʻa ʻe fai ha manatu mai ki tuʻa falekakau. Manatu leka mo e kāinga, mau tuʻa ʻofa ʻeiki atu kiate koe. Mālō. Fakamālō atu Leka hono talitali e koloa kuo tō mei he Taʻahine Fakafakalāngilangi. Pea fai hoʻo manatu melie kae, ka mau vīsone melie ai pē au mo e tokotaha ʻoku nau fakafeʻao ki he Taʻahine Pilinisesi he ʻaho ni. ʻI he koloa ne tō mei hoʻo kui ka ko Tupoufā ʻo langa ai e ʻapiako ko ē. Ko e taimi ʻa ē ne ma kalasi ua ai mo e tokotaha ko ena ʻi ho tafaʻaki. Ko e ma kalasi taha, naʻa mau lue pē ki Talafoʻou. ʻA ia ko e ma tāika atu pē mo ʻeveʻeva ʻo aʻu atu pē ki Talafoʻou, mo e tuku e ako, ʻa ma foki mai. Kae kehe, ʻa e fakafetaʻi, ne langi lelei e tama tuʻi he ʻaho ko ia, ʻo langa e ʻapiako ko ē, ʻo mau aʻu ai ki he tuʻunga ko eni. Kae kehe, hono fakakātoa Leka, ko e taki lelei ʻe te hoko ko e sevāniti maʻa hoto kakai. Taʻahine Fakafakalāngilangi, holo pē muʻa hoʻo meʻa, kae fakahoko atu ʻe he fānau tangata ʻo e ʻapiako Lautohi Nukuleka, ʻa e kiʻi faiva. Ne ma fakatouʻeke Louo mo Meliemeilangi ki he puleako. Kātaki ko e hā e puipuituʻa ʻi he kiʻi faiva ʻe hoko, ko e tali ʻe he puleako. Ko e faiva ko eni ko e toli lousiale. Pea ko au leva naʻa ku pehē ange, puleako, ʻoua te ke ʻai ke ngali kovi homau kolo, ʻoku ui ia ko e Mako. Ko ia ai Taʻahine Pilinisesi, fakahoko atu leva ʻe he fānau kalasi nima mo e kalasi ono ʻo e Lautohi Puleʻanga ʻa e faiva ko e Mako. Mālō ʻaupito. Taʻahine Fakafakalāngilangi, tā ʻoku ou toki fakamoʻoniʻi e lau e puleako, tā ʻoku ʻikai ko e mako ko e TikTok ē naʻa nau fakahoko. Pea mālō ʻaupito e faiva. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku hounga moʻoni ki he kāinga ʻo Leka. Heʻikai ngata pē hoʻo ʻofa ki he fānau lautohi, ka kuo toe tō manava kavakava, ʻo lave ai siʻi kau toulekeleka, ʻa kinautolu kuo nau aʻusia e taʻu fakatohitapu. ʻI heʻene pehē, te u fakaafeʻi leva e taha ʻo siʻi kau aʻuaʻu, ke ne fakafofongaʻi atu siʻi kau toulekeleka ʻo e kolo ni. Tau talitali kotoa ʻa Mafi Lasitani, mo e lea ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko. Mālō. Fakatulou atu. Hūfanga he talaʻofaki kuo ʻosi hono fai, kae tuku muʻa mo e motuʻa ni ke fai atu ha fakamālō. Fiefia ʻaupito ʻa e kau vaivai he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene ʻomai ha faingamālie mo ha tāpuaki maʻatautolu ke tau kau ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Taʻahine, ʻoku hoko ʻo meʻa mai he ʻaho ni, hangē ko Sīsū, ʻene hāʻele mai ke haʻu ke fakamoʻui e kolo ni. Pea ʻoku mau ʻilo, ko e toe hoʻo meʻa atu, movete ai pē mahalo e holo ko eni he ʻaho ni. Kae kehe, ʻoku ʻofa atu e kau vaivai ki he feituʻu na. Mālō e fakakoloa mahuʻinga ʻoku ke fai, mau lave atu ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kolo ni ʻe ʻave ia he ʻaho ni ki langi. Heʻenau fiefia he ʻaho ni. Talu e hono talaki mai te ke meʻa mai, ko e mau ʻā tuʻunga pē eni, fakamaʻa ʻapi pē he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Tatau ai pē ʻaho mo e pō. Aʻu ē ki he ʻuha lahi lōvae ʻaneafi, tala mai ke liliu mai ki heni. ʻAlu ai pē heni, ʻalu ai pē mo e kau ngāue ʻanepō, maʻa e ʻaho, teʻeki ke fai ha mohe. Ko e mau fiefia ia. Ko ia ʻoku hounga kiate kimautolu hoʻo meʻa mai he ʻaho ni. Ko e talu e tuʻu mahalo ʻa e kolo ni, ko e toki taha eni hoʻo meʻa mai ki he kolo ko eni. Vakai atu ki he fānau ako, pea mo kimautolu ko eni kau toulekeleka, mo e ngaahi fāmili. Mālō ʻaupito ʻa e meʻa mai he ʻaho ni. Mau ʻofa atu e kau toulekeleka, ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ia. ʻOva e fiefia he ʻaho ni. Fakatauange pē ke fakakoloa mai ʻa langi, mai feituʻu na. Tuku atu ʻa e ngaahi tāpuaki. Fai ʻaki e fatongia ki he fonua, Tupou mo houʻeiki. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō kia Mafi Lasitani mo hono fakafofongaʻi mai e kau toulekeleka hotau kolo ni. Kapau te mou vakai hifo ki he polokalama, ko e taimi eni ʻe tonu ke fakahoko ai e maʻimoa tō ʻakau ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ka te tau ʻunu leva ki he polokalama hoko, ʻa ia kuo tau aʻu mai ai ki he tōmui ʻetau polokalama, tau fakaafeʻi ʻa e Puleako ʻo e Lautohi Puleʻanga Nukuleka, Losesi Seau Nepote, ke ne fakahoko e lea fakamālō. Mou kātaki pasipasiʻi mai Puleako. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono talamuʻaki mei he kātoanga ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemui, finemotuʻa ni, ke fakahoko atu ha kiʻi lea fakamālō, pea mo hano aofangatuku ʻo e polokalama ʻo e houa ko eni. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku koloaʻia, pea meʻe, ponekeneka ʻa e kiʻi ʻapiako, ka ko e kiʻi ʻapiako siʻisiʻi taha eni ʻi he ʻotu Tonga ni, ko e GPS ʻa Nukuleka. ʻOku mau fiefia, pea mau haka ʻi he langi kuo tau, koeʻuhi, ko e meʻa mai ʻa e feituʻu na, ke ke afea siʻomau kiʻi ʻapiako vaivai ni. ʻOku mau fakamālō atu, pea ʻoku mau toe fakamālō atu ki he feituʻu na, mo e fakakoloa kotoa kuo ke fakahoko ki homau kiʻi ʻapiako ni. Ko e tumutumu mo e taumuʻa ʻo e ngāue kafakafa ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mei he feituʻu na, pea mo e fakafaingamālie ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ki he kiʻi ʻapiako, ʻo mau lave monū ai siʻi kau faiako, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau ako ʻe toko 64 ʻi he ʻapiako ko Nukuleka. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻikai ha lea ʻe moʻua ʻiate kimautolu ke fakahounga atu ʻa ʻemau fakamālō, pea mo ʻemau fiefia koeʻuhi ko e faingamālie ʻa e feituʻu na. Ko e ua ʻo ʻeku fakamālō, ko e fakamālōʻiaʻi ʻa e tangataʻeiki faifekau naʻa ne fakahoko atu ʻetau polokalama lotu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō mo fakakoloa ki he feituʻu na, koeʻuhi ko e lava lelei ʻa e polokalama lotu fakalaumālie ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he houa ko eni. Fakamālō lahi ʻaupito ki he kulupu Langa Fakalakalaka ʻo Nukuleka, ko kinautolu naʻa nau tataki ʻa e polokalama ko eni ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha mai. Taʻahine Pilinisesi, ko e polokalama ni naʻe talu hono fatu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e ʻuluaki ʻo e faingamālie ʻa e kiʻi ʻapiako taʻeʻiloa ni, ko e paʻanga ʻe 6000 kuo foaki mai ʻe he kulupu ni, ko e pale tānaki tuʻunga ia ki he taʻu ni. ʻOku mau fakamālō, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻapiako ia ʻe toe lahi ange ʻene pale, ka ko e kiʻi ʻapiako siʻisiʻi taha ko e GPS ʻa Nukuleka. Pasipasi mai ki ai Nukuleka. ʻOku ʻamanaki ke fakahoko ʻemau polokalama tānaki tuʻunga, pea ko e pale kapiteni ʻemau kiʻi taʻahine, pe ko e kiʻi tamasiʻi te ne maʻu ʻemau kalasi ʻe ono, ko e paʻanga ʻe 1000, Taʻahine Pilinisesi. Ko e pale ia naʻa ke foaki ʻi he pongipongi ni ʻo lave monū ai siʻomau kiʻi ʻapiako ni. Naʻe foaki mai mo e ngaahi pale ki he feʻauhi kolo, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 3200. Naʻe toe fakahoko mai mo e pale ki he kau toulekeleka, naʻe paʻanga ia ʻe 2200. Pea ʻi he pongipongi ni, ʻoku meʻite ʻa e taha kotoa pē, ʻa e fefine mo e tangata ʻi Nukuleka ni, koeʻuhi ko e pongipongi ni mo hoʻo meʻa mai. Ko e kiʻi aofangatuku ʻo e lea ni, ko homau kiʻi ʻapiako Taʻahine Pilinisesi, ko e ʻamanaki eni, naʻe fakahoko ʻa e polokalama ni ke fakahoko ki homau kiʻi ʻapiako. Ke ke meʻa tonu ʻo sio ki he ʻīmisi totonu ʻo e kiʻi ʻapiako ni. ʻOsi ange fakamāʻopoʻopo ʻaneefiafi he ʻuha, kuo toe lōvai lahi ʻaupito, ʻaupito ia. Pea ko e mau move leva ki he plan B, ke mau hiki mai ki he holo fakakolo ni. ʻI heʻemau ʻā hake ʻi he pongipongi ni, kuo toe tuʻu he puaka ia siʻomau kiʻi ʻapiako. Ui atu e fānau, mou lele mai ke tau fakatokalelei heʻe meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi. Pehē mai e kau leka, puleako, kuo mau foʻi mautolu ia. Ko e talu ē siʻemau tanu ʻaneafi. Tanu ʻanepō. ʻI he pongipongi ni, te mau toe lele atu ʻo tanu, ʻikai. Nofo koe hena, te mau ʻalu mautolu ki holo. Kou talaange, sai, mou ʻalu ā mautolu ki holo. Toki meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ia ki heni, ke meʻa tonu ki he ʻīmisi hotau kiʻi ʻapiako ni. Taʻahine Pilinisesi, hūfanga atu te ma kau fakataha mo Leka ʻi he kole ʻo e pongipongi ni. Meʻa atu, fakaola hoʻo fuʻu heilala ʻi homau kiʻi ʻapiako. Pea ke meʻa tonu ki he ʻīmisi mo e fōtunga ʻo e kiʻi ʻapiako ko ē, GPS ʻa Nukuleka. ʻIkai toe ʻi ai ha kiʻi tamasiʻi ia ʻe fie foki atu ki ʻapiako. Nau lele kotoa mai nautolu ia ki he holo ni. Fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi. Te mau fiefia lahi te ke ʻahia homau kiʻi ʻapiako ke ke meʻa tonu mo vakai ki ai ʻi he hoʻatā ni. Fakahoko atu ʻeku fakamālō loto houngaʻia ki he tangataʻeiki ʻōfisa kolo, pule fakavahe mālōlō, siʻi mātuʻa tauhi fānau kotoa, fefine mo e tangata kotoa ʻi Nukuleka ni, koeʻuhi ko e nima taha, mo e ngāue fakataha, mo e tuʻu fakataha naʻa tau fakahoko, pea lava lelei ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Taʻahine Pilinisesi, mahalo ko hoʻo meʻa atu ʻo foki, heʻikai toe lava ha taha ia ʻo mohe ʻi he kolo ni. Mo e kiʻi fānau, te mau tangutu pē ʻo siosioloto. He kuo mau feʻiloaki mo e feituʻu na. Kuo mau sio tonu homau kiʻi pokoʻimata ʻi he feituʻu na. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ki he feituʻu na. Taʻahine, meʻa pē ʻi ho meʻaʻanga, pea ke manatu mai muʻa ki he kiʻi ʻapiako siʻisiʻi taha ʻoku ʻamanaki ke ke meʻa atu ʻo sio ki ai. Ki he kulupu langa fakalakalaka Nukuleka, ko e taumuʻa ʻo ʻenau ngāue mo e tokoni, taha pē ke tokoniʻi e fānau ako. ʻA eni ʻoku mau fakakaungātāmaki ai. Ko e kiʻi finemātuʻa ngāue ʻi he kiʻi ʻapiako ko eni, ʻoku toko tolu mātē pē. Mau taki ua e kalasi. Pea ko e ʻatunga te mau hanga ki hē, lele kiʻi leka ia ko ē ki tuʻa. Hanga ki he kalasi ko ē, hū e kiʻi leka ia ko ē he lalo tesi. Hanga atu ki hē, lele kiʻi leka ia ko ē ʻo inu, Taʻahine Pilinisesi. Fakamālō atu, fakamālō ki he taha kotoa pē, fakamālō atu ʻi he hoʻatā ni mo e loto houngaʻia, loto māʻulalo moʻoni, mei he finemotuʻa fai fatongia ʻi he GPS ʻa Nukuleka, leveleva e malanga, kau tatau atu. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Māfimafi, koeʻuhi ko e ikuna kuo tau fai. Pea koeʻuhi ne tau kole kiate ia he kamataʻanga ʻaki ʻa e lotu. ʻI he houa ko eni te u toe fakaafeʻi e faifekau ke ne ʻaho fakatuku ʻaki pē kātoanga ni ʻa e lotu. Pea ka hili ʻa e lotu, pea ʻoku ou kole atu ke mou meʻa pē ʻi ʻolunga ʻo hivaʻi mai e fasi fakafonua ʻa e Tuʻi. Ko ia pē, mālō. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, kuo mau ikuna e ʻaho kātoanga ni. Ko e ikuna pē ia, ko e ʻuhinga pē ko ho huafa. Fakatokalelei ʻa e meʻa kotoa pea langi maʻa. ʻO fokotuʻutuʻu pē ia, kuo ke mokoi ki ai, ke fai he ʻaho ko eni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻemau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, noho maʻu ʻo ʻofa ʻi he Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā ʻa e kātoanga ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. polokalama kuo tau kau fakataha atu ai he kātoanga e kāinga ʻo Leka pea mo Nukuleka, Vaikāsila, meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ʻi he kāinga ʻo Vaikāsila, pea mo e kātoanga fiefia kuo tau kau fakataha atu ai he houa ni. ʻA e foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa, kae pehē foki ki he lautohi, foaki e ngaahi meʻaʻofa ki he kau toulekeleka. ʻI he polokalama ʻi he houa ni, naʻe ʻuluaki fakahoko e ʻaʻahi kolo, hangē pē ko ena mou meʻa ki ai, ʻi he ngaahi pale kuo foaki, pea mo e tuʻunga ko ē kuo tau aʻu mai ki ai, ʻe aofangatuku e polokalama, ko e kātoanga kuo tau ʻinasi ai he houa ni. ʻE tataki mai ʻe Leka pea mo e foki kia ʻIkafoli, pea mo e kāinga, pea mo Koniseti Liutai, pea mo e kāinga mei ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā foki ko e Taʻahine Pilinisesi, ʻa ʻene ʻafeitaulalo kae meʻa mai ke fakalāngilangi ʻi he kātoanga pea mo e tokoni ʻa ia ʻoku fakahoko ia ʻi he lolotonga ni. ʻE fakakakato ʻaki e polokalama ʻe ʻImisitā e Taʻahine pea mo Leka pea mo hono kāinga. Pea ko ʻene lava kakato ia polokalama ko ia kuo tau kau fakataha atu ai. Live stream ko ia e houa ni, Paula Moimoi Lātū mo e Tonga Vision. Pea ʻi he Facebook pea mo e YouTube. ʻA ia pehē foki he Broadcom FM Broadcasting. Fakaʻamu pē naʻa tau ʻinasi kotoa pē mo e kāinga ʻo e Vaikāsila mei ha tapa pē ʻo e kolope. Kae pehē foki kia kimoutolu kotoa pē naʻa mou meʻa mai ʻi heʻetau polokalama ʻo e houa ni. Mei he holo Vaikāsila, mei Nukuleka, ʻo e polokalama ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Fai ʻaisikilimi ai pē. Hopo e laʻā pea te manatu. Hoto ʻofaʻanga foʻi kuku valu. Vale ʻa e loto ni ʻi he ʻofa atu. He ʻikai te ke ngalo ʻiate au. Maʻa siʻi ʻaho pea te vakai. Ka ko e ʻofa ni meʻa fakamamahi. Ka hulu ʻo taka ʻi he ʻatamai. Ko hai ha toʻa te ne tuʻuaki. ʻIsa, ʻisa, ʻe ʻisa fakapō. Siʻi te manako noa ho sino. Kuo tohi tongi ʻi hoku loto.